Y tîm orffennodd yn bedwerydd yn croesawu'r tîm orffennodd yn y 5 safle. Ac cyfle am dripiau i'r Alban i'r enillwyr. Tîm Hugh Griffiths yn erbyn tîm Neil Gibson. Dim ond yr eildro erioed i'r ddau dîm gore yn y Gemau Ail Gyfle gyrraedd y rownd derfynol. Yna gyfle cynnar fan hyn i'r ymwelwyr, a mae Wild wedi cael ei gael lawr gan Orzinski. Oedd yn arbediad campus gan golwr welodd y bygythiad. Mae'n gweld y siapi gorff am un eiliad, dwi'n meddwl, just i ddangos iddo lle oedd yn mynd i drio rhoi hi, ond am gyfle. Ydy wedi cael sefyll nad i Hayes yn mynd, mae Noah Edwards efo fo. Edwards chwilio am y cyfle i'r gydio, cael ei gael lawr gan Edwards, mae yna apeliodd na lawio fanna, na medde'r dyfarnwr. Nath o gicio'r bel yn y byd i frawd o. Ella bod hwnna cwpl o fynyddoedd, na, dim yn lawio. Dyddiau yma efo rheola, mae hwnna'n taro i fraich. Mae hwnna'n gicio'r swatsin. Bell. Ffow, dau y wynebau mwy newydd Caernarfon. Ffow, mewn y chwilio am Hayes, ond mae Edwards yn gesmod y chwarae! Hayes ar ergyd arbediad da. Hayes eto, cyfle i Ffow roedd i nôl, mae Bradley mynd fel arfer at y postyn pella. All na hi gan Nash. Dwi'n dall pan mae'n mynd am y rongl yna, herwydd dwi'n cael ei gorff rownd y bel digon i fynd am y gornel bella. Mae gynno fo'r amser i fynd o'r ffordd a trio cael hwnna draws y golwr i'r gornel pella yma. Ffow eto. Ar gyfnodau mae Ffow yn geid yn dda iawn. Hart, mae wedi geid yn dda i ganfod Bradley. Ydy Bradley yn fynd i hun? Pam ddim? Mae'n jyst taflu ysgwyd un ffordd, a mae'n gwybod mae'n droed dem, ydy droed cryf o, ond mae'n arbediad da, herwydd mae'n taro i fo pwer i'r postyn cyntaf yna. Mae gan Bradley! Arbediad ardderchog gan Orzinski, felly wedi gallu gweld honna yn rhy gynnar efo'r holl gerff o'i flaen o. Hughes lawr y llethyr at y postyn bella, mae hwnna'n gornel well. Cyfle arall i'r hoeddi mewn. Mae'n bwysig wedi cael ei chadw'n fyw. O, ac yn y diwedd, oedd y peniad gan Bell. Oedd o'n gyfle. Ydy'n mynd o dani, ydy'n neidio ni cynnar. Ydy, mae yna'n barod. Mae'n eich di trio amseru'r hediad na i fewn. Pan mae'r Bell yn cyrraedd tî, dim cyn, dim ar ôl. Bradley, tu allan mae Ffow. Ffow, hwnna well, mewn â hi, chwilio am Hayes, mae Goset yn gofyn amdani, chydig bach o le gan Goset. Dicio'r syniad, dicio'r dychymig, dicio'r o bwer ar ei, just beth i chyfeirio'r gornel bell yna. Ella, tynnu byd bach o bwer ar wrthi. Partick Thistle, St Mirren, Ross County. Dyna'r llefydd lle alle'r tîm yma fynd am ymweliad y tymor nesaf. Pwy sy'n mynd i'r uchelfannau fan hyn, dybed? Noah Edwards. Noah Edwards mynd i hyn! Clyfar. A mae Rushton unwaith eto wedi dangos i fod o ar ei gêm heddiw hefyd. Mae'n just gwrdd disgyn ar ei ennill, siw bod yn cael llawiad cryf arni i gyrru o gwmpas y postyn. Mae'n bwnsio i flaen os ydy ti'n anoddach iddo fo hefyd, ond da gan Noah Edwards, ond da hefyd gan Rushton. Hughes ar gic, i law o fyny, a John i mewn yna, cael ei ffennio allan eto. Goset. Donahue, y capten, cyfle arall i'r hoeddi mewn, mae'r amddiffynwyr mawr yn dal yno. Hayes! O, gyda diwedd Bell oedd yna. Ti'n gwybod be, mae Nash taro i dros y taws, dwi'n meddwl yn diwedd, ia? Mae'n taro Nash, a mae'n ganol y gol, faint o look fe o di gael i gyrru hwnna dros y taws, i gael y teimlad ydy Caernarfon yn mynd i sgorio heddiw. So hwnna wedi gallu mynd i un mewn Malcolm. Dyma be fydde drama. Mae'r hwyr ac y gallai fod bron iawn yn y 90 munud. A Hart sy'n ni chymryd. O, mae'n taro'r postyn. Wild. A Wild o bawb. A cael be mae rhaid i chi ddeud oedd yn beniad rhydd a falle dyle fod i sgorio. Faint o dda di un gan Michael Ward. Gret o bel gan Hart. Ond mae o, sy'n neb yn agos iddo fo. Oherwydd mae o'n rhagweld. Mae hwn yn mynd i fod y groesiad da. Dwi'n mynd i fyny, dwi'n neidio, dwi'n gofran. A penio i taro postyn, a lwcus. Mae'r rhaid mae dyma'r cyfle ola. Eiliadau yn weddill. Jones gafodd y cyfle. Capten y Fflint. Dwi'n siŵr na Bradley sy'n ar y llinell go bron. A taro fo mae o.
O, ni wrth i beglin o. Mae'n ei fadal o'na fynd trwy goesa. Ei fod yn deg o'n amddiffynwr a golwr yn union tu ôl iddo fo'n doedd. Y bêl gan Hayes. Noah Edwards tu fewn, mae Goset. Goset nawr te. Donahue. Donahue yn amdani eto, nawr te mae'n disgyn i hwnna'n gegos fod i'n nad i meddwl dyfarnwr. Oedd o'n edrych, fe syllodd o. Y bêl gan Goset. Goset ar ergyd. Ac Howard yn ei chlirio hi. Dwi'n meddwl cic o'r smotyn. Dwi'n meddwl bod o'n trio i faglu fo, ond dwi'n meddwl bod i cic o'r smotyn. Ydy, gwech Nash, mae'n cicio'r llawr yma a mae'n baglu. Ond o'n cic o'r smotyn. Dwi'n meddwl bod o'n methu'r bêl ac yn cicio'r llawr i fai odi yna. Edwards. Unwaith eto meddwl mynd i hun. Cartwright. A Simpson yr eirydd tu fewn iddo fo, mae'n cael ei anwybyddu. Mae'r bêl gan Goset hyfryd, dyma'r foment! A mae Danny Goset di'r hoi Caernarfon ar y blaen. Seren y gêm heb amheuaeth yn dod ar gêm yn fyw. Gol unigol gampus, gol sy'n rhoi Caernarfon ar y blaen yn amser ychwanegol o un gol i ddim. Hwna just yn gampus dydi. Ffordd mae'n derbyn y bel, yn troi i ddyn, cipolwg, ac yn pasio i fod mewn i'r droed i gornel bella draws y golwr. Gwych ganddo. Briliant gan Goset. Mae Kai Edwards yn rhithro allan, yn lle dal i dir. Mae'n rhithro allan camgymeriad llwyr. Cyffyriad hyfryd, da ni wedi gweld digon o hynna gan Goset drwy gydol o gêm. Ond tro yma, mewn ardal lle mae'n gallu dylanwadu a sgorio. Yn lle fod o'n ganol Kai, mae yn y cwrt Cosby. A wedyn, am ffordd i orffan ni. Mewn â hi. Weld yn mynd amdani hi, cyfle arall i Phillips ddoedd i mewn. Phillips, Orzinski'n i gwylio, mae Orzinski'n aros ar ei linell. I pwy mae'n redeg! O, mae'n gol gyfartal! A Nash gafodd afel arni. Amddiffynwr canol falle, ond am ergyd, am gol. Unwaith mae'r croesiad yn dod gyda Jake Phillips, safonol. Ella chwaraewyr Caernarfon ddim yn cyfathrebu eto yn y postyn bella, ond unwaith mae'r bel yn bownsio mynd i fyny, mae o'n gwybod mae'r pwer go iawn, de, just ar y croesiad. Dwi eisiau helpu on, ond dwi mwy na helpu, dwi'n chyfeirio hefyd i'r gornel ucharwyd. Ond beth i weld efo amddiffynwyr Caernarfon, maen nhw'n ceisio gwarchod i llinell nhw, a maen nhw'n styc ar eu llinell. Yn lle gwarchod, a wedyn symud fel mae'r bêl dal yn fyw, camu allan a marcio dy ddyn. Mae yna drion nhw ar y llinell yn disgwyl, sy'n golygu bod hwn mewn acerio le. Sbio ar hyn. Mae Donahue yn mynd i hun. Ydy'r capten am fod yn aro! Mae rhaid mae honna sy'n mynd i ennill. Oedd o cam sefyll. Oedd o cam sefyll. A dy'r capten methu dallt. Dwi'n mynd dallt. Oedd ydy'r hedeg holl ffordd i hun. Yr ergyd mae Kai yna flaen yndi, mae o'n cam sefyll. Ys ddim cwestiwn. Ys ddim cwestiwn amdano fo. Chwarae teg. Nath i gyffwrdd o! Nath i gyffwrdd o! Ella ddim yn benderfynu Danig. Full. Cartwright. Hayes, dim allan o'r cwrt. Bale mewn, chwilian. Bale! A mae Bale di heddill i! Mae Bale yn canu cloch buddigoliaeth. Sbiwch ar y dathlu. Dos am amser dod nôl nawr. Mae o di chwarae'n dda, ond mae o di gadael i farc yn y ffordd amlyca. Ar rhywsyd, mae Hugh Griffith yn gallu istedd a signo'r awyrgylch yma. Mae o'n just deud yn ei ben yma, mae wedi cael ei ddal o dan y bel cymaint heddiw. Fi bio hon, dwi'n benderfynol, dwi'n mynd i gyrraedd i cynta, a dwi'n di ddefnyddio y pwer ar y croesiad gan Hayes, ac ydy anwesu, just rhyw flic bychan yn defnyddio'r pwer neu gyd fydd sydd i mewn i'r gornel. A Bel, peniad campus. Am olygfeidd, dyna mae o'n ei olygu. Ac am amser ychwanegol da ni wedi gael. Mae Caernarfon wedi ennill rownd derfynol y Gemau Ail Gyfle. Diolch i gol Bel yn yr munudau olaf 1. Y cofiami sydd yn dathlu ar yn pennau a Sioned a dyn hapus iawn. Hew, mae'r gwyn yn gweud y cyfan, mae'r ymateb i'r gol yn gweud y cyfan. Just faint mae hwn yn golygu glwb PelDroed Caernarfon? Mae hwn yn anferth. Tro cyntaf ni cael troffi yn y Welsh Prem.
just anffodus mae'r Ewrop ddim yma, ond just i roi rhywbeth yn ôl yn ar ôl blwyddyn diwetha, mae'n magic, just mor emotional ar y funud, ond falle ni heiddi o'n diwedd. Neil, I know that must be a pretty difficult one to take. Emotions will be very raw at the moment, but can you sum up the afternoon Flint have? What went wrong? I think it was always going to be managed in small moments, fine margins. We're going to decide today's game. We had to come with a bit of a game plan in terms of Caernarfon have a lot of attacking players that, given time and space, can cause you problems, and that's happened to us so far this season in the games against them. So we tried to limit the space that they'd have and try to catch them on the counter-attack and try and be a threat from set pieces. We felt it was the best way that we could win the game with what we had available, and today's game was ultimately decided on the moment in the last minute, and it was always going to be that way. We had chances off the line, they had a goal disallowed. It was always going to come down to fine moments, and unfortunately Lady Luck wasn't on our side today. Am game, am gol hefyd nes di sgorio, siwr mae'r emosiynau'n teimlo? Ffantastig. Dwi'n methu rhaid o fewn I geiriau. Mae feddwl lot i'r clwb. Wedi colli'n llais yn gwyddi trwy'r gêm, ond ia, ni mewn di curo'r gêm efo'r gol na, ond chwarae teg I Fflint I ddod yn ôl ar ydyn yn cefn y rhwyd, ond falch iawn o ddim mynd I penalties yn môl sy'n gallu cyferyd un. Jake, mae wedi bod yn brynhawn hir, mae wedi bod yn dymor hir i'r Fflint. Be ath o'i le prynhawn yma? Dwi'n gwybod os nath unrhyw mynd o le, really. Ond I bai bod ni wedi colli'r gêm 2-1. Da ni wedi cael lot o gemau yn erbyn nhw symor yma, ac os da chi'n edrych ar y record, 4-2, 4-3, be bynnag mae'r gemau wedi mynd, mae'n bod lot o goliau, ac hwnna oedd nod ni heddiw, aros yn y gêm mor hir as sy'n bosib, ac oeddwn ni'n gwybod yn sicr bod gen ni digon o quality ynddo ni, ciciau rhydd, ciciau corneli, tafled I hir I greu gyfleon. Ac dros y 90 munud, da ni wedi greu digon o cyfleon, yn hyd yn oed yn yr amser ychwanegol nath ni greu gyfleon, ond da ni jyst yn siomedig bod wedi gorffen fel yma, really. Lew llongyfarchiadau, joiwch yr Alban? Diolch yn fawr, hwn di'r tîm gorau I mynd i'r Alban efo'r cefnogwyr yma. Hwn sy'n mynd I roi y gynraedd ar y map, so gen I mynd I ffwrdd efo nhw gyd wan. Ond dal I fynd, yeah!